На этом видеоуроке мы проговорим хакасские местоимения. И это сделаем с настоящими носителями хакасского языка. Итак, как можно сказать «я»? Мин. Ты. Син. Он. Ол. Она. Ол. Оно. Ол. Как вы заметили, в хакасском языке она, он, оно звучит одним словом. Ол. Ну и мы продолжим. А как сказать «мы»? Піс. Вы. Сірер. Они. Олар. Ну и давайте ещё раз повторим с самого начала. Итак, я. Мин. Ты. Син. Он, она, оно. Ол. Мы. Піс. Вы. Сірер. Они. Олар. Мы с вами прошли личные местоимения на хакасском языке.